dan topik konversasyon ozordi, se oter, konpoziter, prodikter, artis, Msye Gilles ki'n zwenn mwan la lo plato Bonzour Sesel, ki fer osi son premye fwa dan Bonzour Sesel la, ki pou vin zwenn nou pour koz en pti pe lo son nouvo album, New Beginning, ki pou koz avek nou. Alors, ou ki dan lakour, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Msye Gilles, bonzour. Bonzour e bonzour bann oditer osi. Konman sa va la bomaten? Anform. Mon war ou anform byen menm. Wi, anfen, i ti sitan lontan mon pa'n vin isi. Mon kapab dir, i posib i 20 an. 20 an, Gilles, en? E i en pe, ki mannyer ou kapab dir, emosyonnel, non? Bon, en pti pe emosyonnel, 20 an. Wi. Dan tou karyer lanmizik, ou'n sante, nou'n konn Gilles dan bann lanmizik, sante, oter, konpoziter, e tou sa letan, Gilles, prezan ou vin en kou dan Bonzour Sesel. Konman ou santi ou? Wi, non, mon tre fyer e santi mwan konfortab, sirtou avek en dimoun ki mon vwar son progranm i tre artist friendly. Mersi. E mon santi mwan konfortab pour reponn nenport ki kestyon ki mon kapab lo topik lanmizik, e sirtou lo mon nouvo album. Me selman mon pou met mon sunglass akoz i annan en soley la ki, wi. I annan soley isi dan studio. Wi, wi, wi. Napa problenm, si ou santi ou konfortab koumsa. Gilles, apard sa enn, New Beginning, avan, kantite album ki ou'n fer? Konbyen i annan an tou? Bon, mon premye album ti en kaset, Dan Nor Dan Sid. Epi mon ti swiv avek en lot kaset, Third World Force. Kaset sa letan, en? Non, non, kaset, Third World Force ti sorti apre, konman en kaset e en CD. Ti konmans ek Pour ki Pourkwa, Dan Nor Dan Sid, epi nou'n fer Pour ki Pourkwa. Sa mon ti al record, mon ti record Mahé, epi mon ti al fer en mixing Langleter avek en zanmi, Bite McLean, ki'n osi ed mwan avek mix mon bann lezot album, enkli sa enn ki la la, in ed nou avek mastering. E wi, epi mon'n fer pli bokou prodiksyon pour bann lezot artis. Mwan, mon angazman pour fer keksoz just for fun, epi in konmans annan lentere avek bann, par egzanp, Radio France Internationale, ti annan Msye Claudicia ti vin Sesel, e ti vreman ankouraz mwan pour devlop sa mouge e kontinyen fer li avans pli devan. E wi, e mon dernyen album ki mon'n fer, sete Nouvelle Génération. E la nou ti ganny pa mal sikse avek bann charts ki bann zournalis ki vote, en, pa charts lavant. E wi, me mon'n osi fer enn de singles dan bann konpilasyon pandan sa bann letan. So, wi, mon pa'n la as pour fer en album personnel, me mon tanzantan anvoy enn ou de. Par egzanp, Mouge Blues avek Felix Lawen, e vwala. E zisteman, nou'n tann Gilles atraver sa sanson Dan Geto. Sa ti enn sa letan, ti top, top, top. Dan Geto, ler ou leve, se ta ki out sa life, napa letan pour fer diskisyon, napa letan pour zaksyon. Sa ti sorti sa bann letan, toulezour ti tann sa sanson. E ki bann letan sa, Dan Geto? Dan Geto, nou ti'n al fer en konser La Réunion avek Johnny Juliet. E ler nou ti pe vizit bann stasyon, nou ti vwar i annan en nouvo lanmizik ki ti pe pran lelan dan Losean Endyen, sete sege. Ti annan Racine Tata, Kaya, menm Ras Natty pa ti ankor fer sorti pour li. E ler mon antre dan en lot stasyon radyo, nou fer akout de, trwa par zour entervyou, nou tann en lot versyon, pa son versyon Morisyen, son versyon Reyonnen. E deswit mon ganny sa lide, mon dir, why not annan nou versyon Seselwa? Mon ti ganny sa lide kree Mouge dan sa stasyon laba. E konman mon ti arive, mon vwar Msye Patrick Victor, en zour, apre, ler nou sorti zwe lanmizik, mon bat ek Patrick, mon pe rakont li sa, li osi donn mwan sa lankourazman. E Goldie ti en garson ki nou ti mars avek, li osi dir mwan, annou bate menm la. Bate menm. E la menm la, nou ti envant Mouge, e sa bann sanson parey Jah Rastafari, Rasta Nozil, pardon, Sa Nou Mouge, ti en sel group sanson Dan Geto. Vwala, ti sorti lo en album ki apel Footsteps. Sa letan bann Footsteps sa? Wi, sa ti dan letan Footsteps, avek mon bann koleg François Larry, Danny Jules, Barry Gontier, e vwala, Georges Agrippine. Wi. Gilles. Those were the days. Those were the days. Me selman it's still the days, non, Gilles? Wi, anfen. Selman, nou'n konn Gilles Younet, wi, sa i son non. Me nou'n tann El Manager. Kote i vini li, El Manager? Wi, bokou dimoun ti konn mwan konman manager Footsteps, manager Johnny's, e lezot osi ki'n vini, bann lezot artis, Fefi, parey Mina, et cetera. E ler mon ti fer mon album, ti annan en taxi driver ti konman kriy mwan manager partou. Ti pe rod trend, ti dimoun ti pe met bann stage names. Stage name. Alor mon dir, be ok, be mon'n pas de peryod mon lavi, enn Sesel e 4 an Kiba. Alor mon servi sa mo, olye met le manager, mon servi Espanyol, mon met El Manager. Vwala, senpleman sa. E sete mon stage name ki mon ti servi sa letan. Me avek sa nouvo lanmizik ki mon pe anmennen, alor mon'n deside, be, servi mon non personnel, akoz mon annan en kantite zanmi partou aletranze ki pa konn mwan konman El Manager. Konn Gilles. I konn Gilles, vwala, bann dimoun ki nou'n etidye avek, bann zournalis. So, mon kit Gilles Younet sa vwayaz. E Gilles osi, nou'n konn ou, nou'n konn ou konman artis, konpoziter, santer, wi, lanmizik. Ou konn en bon pe lanmizik, tous en pe tou? Wi, anfen, mon zwe gitar, mon zwe en pe armonika. E ler mon dir mon zwe, parey armonika, mon zwe Madanm Carouzin. Apre, mon met bann feeling blues, konnen? Me selman ler mon santi annan dimoun ki fer pli byen ki mwan, se sa bi lanmizik. Ok, ou kot ou, just for fun, ou fer li an fanmir, ek zanmi. Me ler i ariv pour ou donn dimoun pour konsonmen, mon krwar ou bezwen esey donn le mye posib. Alor, i annan bann dimoun parey Darren Bonhomme, Felix Lawen, ki Joe Samy, ki soufle armonika avek leker, so, vwala. E Gilles, apre osi nou'n konn ou atraver, ou'n promot detrwa bann santer, santez, artis Seselwa, zot in pas atraver ou. En legzanp, i annan bann fiy ki ti pas atraver ou, ti annan Angélique, ti annan lot pti fiy, tousala zot in pas, Mina, ti annan Jana, tousala in pas avek ou. Konmsi sa letan ou ti pe promot zot, ki ti vreman ou lentansyon? Well, si nou ti annan bokou plis leksperyans dan sa letan, bokou keksoz pa ti pou ganny fer parey. Epi osi en kestyon finansman. Lontan lanmizik ti vreman koute pour fer. E mon ti toultan, petet mank en pe self-esteem, I don't know if it's the right word, se mon ti toultan anvi promot lezot. Parey ou war, mon promot Footsteps, konmans ek Johnny's, al avek plizyer lezot, e menm mon ti pe al konmans avek artis Madagascar e Lafrans. Me pi nou'n dekouraze, degoute akoz kestyon finansman, toultan ou anvoy ou album, toultan ou antre dan bann konfli. Parey tou lezot artis in rakonte isi, Patrick, Sonny Morgan, you name it. Ki mannyer bann konpannyen deor ti, tou sort kalite trik, tou sort kalite teknik pour fer ou, in the end, e still ankor pe pase sa menm dan lemonn digital la, pour pa kapab benefisye en lavi dan lanmizik. Vwala. Sa ti enn bann rezon akoz mon ti dir, be, la prezan mon fer just for fun, sa letan menm. E Gilles, apre, nou'n tann ou, Gilles, en pe letan. Apre, en pe letan, nou pa tann Gilles, nou trankil, e nou tann Gilles selman lannen pase, atraver louvertir Festival Kreol. Ki'n arive sa gap, e apre nou tann Gilles lannen pase. E ti annan keksoz, e trankil la. Wi, non, me mon'n fer sorti enn de single, parey mon'n dir, ant, par egzanp, i annan sanson Pa Normal, tousala ti lo CD Force 248. Nou'n fer sorti de Force 248, en sega mix ek en mouge mix. So, dan sa 20 an, in annan kat album, me ti plito bann konpilasyon. E in annan en sanzman drastik ki'n arive dan sitiasyon lanmizik. Sa sanzman, se, i ti komanse dan mon lepok, me personn pa ti fye, me la, depi 2006 ziska prezan, in annan en devlopman fondamantal ki donn mwan lespwar ki si mon pe rod en gannyen dan lanmizik, mon kapab gannyen. E tou sa ki mon ti pe demande lontan, mwan ou e nou tou konman artis, se ke we want to be exposed to the world. E la, nou annan sa loportinite pour nou ekspoz nou lekor ek lemonn atraver internet, atraver digital. E sistenm lavant in telman avanse, ler mon dir sistenm lavant, organizasyon lavant, distribisyon. Levolisyon, Gilles. Vwala. Ou regard, par egzanp, zis en konpannyen parey TuneCore, ki mon afilye avek, me i annan en santenn zot. Zis TuneCore sa lannen in pey son artis 2 bilyon. 2 bilyon dolar. E tousala i rekorde. De ki en dimoun i stream ou lanmizik, tou keksoz i antre digital. Prezan ou annan lenformasyon konmsi ou ti'n pey en dimoun pour fer louvraz pour ou, ki pei ki ou pe vann, tou lenformasyon ki ou le konnen ki kapab prezan ed ou konsevwar ou lanmizik si ou pe fer li konman en, vann li konman en prodwi, konmsi pour fer li vann deor, wi. So, loportinite in donnen, alor mon dir, be, mon konmans ek mwan menm, e let's get going. Petet sant en pti pe an Angle osi, langaz enternasyonal, pour atir en pe latansyon. Apre zot a vin ekout nou zoli Kreol. Par egzanp, lo mon album, nou annan Angle, Franse, Espanyol e Kreol. Me still annan mon senk sanson Kreol ki mon'n fer ek leker, ki nou ava koz lo la apre. Egzakteman. Vwala, se pourkwa mon We Are Back. E la mon ti koz avek Angélique, ki annan en lavwa. Epi Darren in fer mwan ekout de trwa artis ki pa ankor apir lo lasenn. Mon pe dir ou, i annan bann marmay ki ekstrememan talante. E mwan, si mon annan en sanson ki mon santi i annan en fiy ou en garson ki kapab fer li pli byen ki mwan, ki pare pour fer li, be olye mwan sant li, mon pou donn li, mon pou donn ou en legzanp. Mon ti'n fer mon album, mon ti apel, se sa album ki mon'n donn Dave Pool. Sa album country la? Wi, sa album, non, i pa album country, album EP sis sanson, ki annan Bravo Kapitenn lo la. Les Lanmour Fleri, tousala ti mon bann sanson ki mon ti'n deside fer avek sa nouvo stil lanmizik. Epi Davy vin dan studio, mon ekout li sante, mon dir, "Dave, be sant sa album." That's how it was. So, sa en rezon akoz osi mon pa'n la, ou'n tann mwan atraver Dave. Me la prezan mon'n deside mon fer sa enn mwan menm. E letan ou vini, Gilles, apre sa pti poz, mon kapab dir ou menm, ou vin avek sa album, A New Beginning. Selman, Gilles, lontan dan lanmizik, lontan pe sante, akoz sa tit, A New Beginning? A New Beginning, wi, A New Beginning, se lide ti vin apre COVID. Annefe, dernyen sanson ki mon ti konpoze, ler nou ti pe pas dan COVID, mon ti pe swiv bann artis avek Christian Amanpour lo CNN, ki mannyer zot tou, zot pe denons sa sans, oubyen zot pe lans en lapel ki prezan nou annan en sans pour nou, annou sey refer nou mantalite, refer nou mindset, kas sa bann lalwa bankal ki abiz lo bann pei pov, akoz napa pei pov, tou pei ris, selman zot ganny eksplwate. So, in this sense, mon deside, mon dir, be, mon ekri sa sanson, epi mon dir, be, fodre mon servi en mo ki pou defini tou sa ki nou anvi, alor mon dir, why not New Beginning? E akoz mon osi servi mon non, e mon pe servi en nouvo lanmizik. Ou nepli El Manager la? Well, si ou apel mwan El Manager, mon pou reponn ou, me selman sa kalite lanmizik, mon asosye li avek Gillione. Anba El Manager, mon ti fer plito reggae mouge. E petet si mon refer en album mouge la, mon pou menm mete alias El Manager, I don't know. Akoz dimoun ki ti ekout mouge, i konn mwan konman El Manager. So, Gillione, i en totalman sanzman stil, i plito bann... En nouvo konmansman. Wi, i en nouvo konmansman, i bon, mon Creole Avenue, mon lenfliyans ki mon'n gannyen. Mon manman ti travay radyo, konman part-time, ti fer bann progranm Alliance Française. Nou ti ekout Frédéric François, Adamo, et cetera. Epi ou ti annan Gilbert Confait ki ti ganny supply bann record avek tracking station. Sa in enfliyans nou kiltir Kreol, sa. San realize, ekout Joseph Louise, David Philoe, et cetera. Zot annan bokou sanson, en? Da, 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 di, da. Me i country, enfliyans country, ki mwan osi mon ganny ekspoze alor. E avek en pti pe plis modernite, mwan mon pe ekout bann sanson Dire Straits, Francis Cabrel. Alor mon les tou sa lenfliyans e osi en pe lenfliyans lanmizik kiben, ki ou ava remarke dan en sanson ki mon'n refer, apel Zil Dabondans. E mon sey fer en melting pot, parey Kreol i ete. Parey Kreol i dir. Vwala, vwala. E A New Beginning, konbyen sanson i annan lo la, Jules? I annan 10 sanson. 10 sanson lo la. I annan zis en Mouge Jazz. Sa akoz mon koz lo la, wi, sa en sanson ki mon rann tribute bann peser ki ti montre mwan lapes. Dakor. Mon premye metye ki mon fer pandan letan lekol, mon ti al aste, konman mon ti ganny 18 an, mon ti al aste makro granmaten Beau Vallon, dan sanmdi. Oubyen ti dan letan vakans osi, pour bann peser ganny sa makro fre pour zot al lapes lannmen. Prezan mon ti met 1 roupi, 2 roupi profi lo sak pake makro pour ganny larzan pour al katyolo. Sa letan sa. Wi, wi, wi. Ti koumsa. Vwala. That was the time. E mon rann zot tribute, epi ti annan osi bann peser Glacis ki ti travay dan mon bato. E zot ti vin mon bann zanmi, konnen ti bann zenn dimoun. E mon ti dir, why not, mon a rann zot en tribute, e mon ti fer Oe Matlo pour ankouraz bann zenn pour antre dan lekonomi ble. E sel Mouge Jazz, e leres i bann ballads, rock, soft rock, e en bossa nova, pti bossa nova. Vwala. Tou sa la, met ansanm. Wi, wi, wi. Jules, sa ve dir A New Beginning la, kan i pou sorti la, li? Demen. Demen, release. Wi, anefe, depi semenn pase, i lo pre-sales lo iTunes, e mon soke ki menm nou'n konmans bouze lo lavant. Epi sa, akoz bann zanmi ki'n aste, so zot poste, zot dir, gete, war, nou'n pran la, selman pe donn nou zis senk, i dir pou bezwen esper lot. I en sistenm ki iTunes in fer pour pre-sales, en pti pe pli bon marse, ankouraz ou bann fans pour aste. Me i sorti egzakteman demen minwi, oubyen tanto minwi, le 23, par TuneCore. Ler mon ti pe al release de semenn pase, me ler mon ti upload, TuneCore i advise ou pour upload en mwan davans. E konman mon upload, zot in dir mwan, zot in anvoy sa dat tonm le 23. I tonm le 23. Sa ve dir i tonm demen. Wi, i tonm demen, le 23 Oktob. Akoz mwan mon ti le release li en pti pe pli avan ki ti koensid avek laniverser lanmor Che Guevara. Akoz mon annan en sanson ki mon rann tribute Ernesto Che Guevara lo la. Dakor. Sa ve dir i sorti demen. E ler i pou sorti demen, kote ou bann outlet, kote ou pou al mete? Non, pour le moman, tou sorti digital. Digital avan. E i pou an vant konman en form USB selman, mon napa CD. I an form USB, i pou ariv isi Sesel dan 14 zour, Bondye pitye. E i pou en pti gitar avek en pti keychain ki very small pour kapab ou met ek ou lakle loto. So, lontan ou kit en CD, so ler i tap li, e dimoun i vole dan ou loto si i kontan lanmizik. Egzakteman. La i vin parmi ou pake lakle la. Petet i annan de fason, swa ou met li ek ou lakle, oubyen ou kit li dan son pti bwat, en zoli pti bwat ki ou kapab met ou bann bizou ladan apre. So, nou'n fer li koumsa, menm i annan artis Langleter ki'n war avek mwan model, parey BT, in dir ek mwan, i krwar sa en zoli fason pour prezant ek piblik, ou kapab met foto ladan tou, ou kapab met en pti video tou si ou le ladan, wi. Vwala. Fer rekonnet sa atraver ou bann fans. I annan keksoz ki mon pe seye osi, ki lezot artis i ava benefisye si i marse. I sipoze annan en kod ki dimoun pa kapab take copies from here and there. Pa tou dimoun ki fer sa, selman i annan i fer. Alor nou'n sey met sa kod, e si i marse, i ava en bon fason pour lartis kapab, ankor dan sa peryod tranzisyon la, pour kapab ganny sa gannyen. Me selman the world is going digital, ki in the end, ni sa bann zafer pa pou vann. Ler tou dimoun i kapab aste, oubyen ekout en sanson deswit la. Bezwen swiv teknolozi osi, non? Wi, I mean, there's no way out ladan sa. Nou'n tann Gilles, lannen pase, parey mon ti dir, louvertir Festival Kreol, nou'n war ou vin avek en, ou'n partisipe avek en zoli kontribisyon ki ou ti fer dan louvertir Festival Kreol, nou pou koz lo la apre, me selman, zisteman, ou ki dan lakour, nou pou fer ou vwar sa sanson ki Gilles ti partisip avek dan louvertir Festival Kreol lannen pase, kot ti fer kot Vye Lakour, apre nou ava koz lo la. Semen lapousyer dan milye gazon ver. Toudilon de kote pye koko etale. Ozanmer vetiver, kannel ek sitronnel, ansyen kalorifer, loder kopra dan ler. Lo mon bisiklet bar, mon kapa dyak anba. Dan finisyon lale, en mize, en pale, en gran kaz tropikal, ek son peron rwayal. Take me back to my Creole Avenue. Bring back memories of love and happiness. Walk with me through my Creole Avenue. My Creole joie de vivre, my Creole way of life. Dibwa kari pile obor lakwizin fwaye. Lao dan lafimen, kakatwa boukannen. Satini kari koko, bred mouroum pwason sale. Ladob katkat bannann, miska marizolenn, en friyapen griye, kordonnyen byen zepise, banbou kaloupilon, reviv nou tradisyon, lakwizin tropikal, ek sa bon gou rwayal. Take me back to my Creole Avenue. Bring back memories of love and happiness. Walk with me through my Creole Avenue. My Creole joie de vivre, my Creole way of life. Nasyon souriyan, desandan kat kontinan. Metise, melanze, sokola, kafe ole. Fyer son lidantite, fyer son kreolite. Maye dan lasal ver, welele dan Fancy Fair. En zistwar dodosya, tizan ek songoula. Moutya dan tanboula, kanmtole ba lasosye. Dan dimans katedral, dan labiman rwayal. Take me back to my Creole Avenue. Bring back memories of love and happiness. Walk with me through my Creole Avenue. My Creole joie de vivre, my Creole way of life. Nou pe koz lo sa nouvo album, The New Beginning. Zis avan nou ti'n kite, Gilles, nou ti pe koz lo Creole Avenue, ki ou ti vin avek lannen pase dan Festival Kreol. Eski zot ki ti apros ou, oubyen ou ki ti fer ou prop kontribisyon, ou dir ou annan en sanson pour vin avek pour Festival Kreol? OK, se sel album dan mon lavi ki mon'n pran plis ki en an pour travay lo la. Pa akoz i pli spesyal, se pa kwa, non, mon'n pran li atraver sakenn son tour, le mwan. Epi premye sanson ki mon ti fer, se sa enn, Par le chemin de la mer. Epi Festival Kreol ti pe aprose. Prezan mon ti dir, be, why not prezant sa avek zot, gade si zot pa... Annefe, non, pa ti koumsa, mon ti al prezant sa sanson Msye Savy e Msye Gelen. Toulede, enn i ansarz Sinea, lot i ansarz NAC. Toulede zot in dir de zoli, en zoli sanson ki ale ek Festival Kreol. Alor, si i annan okenn loportinite, petet, si mon ti a kontan vin sant sa, avek plezir. Mannyer ou ti santi ou? Oh, mon santi mwan toultan fyer dir ki mwan Kreol. Fyer nou idantite. Fyer mon idantite, wi. Fyer nou idantite, wi. E zisteman, ou'n koz. Anefe, i annan en sanson ki mon'n fer la, byento en fiy ava sante, ki vreman powerful, ki koz lo lidantite Kreol, i en mouge li. Wi. Ou krwar ta sa mouge, Gilles, en? Wi, wi. Depi lepok Gilles sa, en? Non, mouge, zisteman, i idantifye li avek Sesel, e ler nou pou export lanmizik, e mon krwar lo Lafrik i pou fer byen. Akoz i annan rhythm Lafrik dan Kameroun, par egzanp, ki annan sa beat, sega osi, ou war. E mouge, i zwe parey reggae an trwa tan. E i pa kontretan parey sega. Mon pa konnen si mon pe byen servi bann term, mon pa, Ya, be se bon. Wi. Akoz ou war, si ou ti pou dir mwan, eksplik ou ki mannyer i dans en reggae, ki mannyer i dans en mouge, i dans en sega, byento nou pou fer sorti en pti video, wi, ki mannyer ou dans mouge. Petet ti'n devret sorti depi lontan sa, vwala. Anyway, vwala. E zisteman, Chemin de la Mer, ou nonm Chemin de la Mer, e sa en sanson osi, li osi ki tre, tre, tre zoli, e ladan, ou'n servi bann mo, ou'n tant pour zwe avek sa bann mo. Premyerman, Chemin de la Mer, e letan ou'n fer ou video clips osi, ou'n servi bann landrwa, petet akoz. Ou rapel Pour qui pourquoi, i ti en sanson kot mon ti resit en poem dan en sanson. E sa letan ti annan bann masak ti pe arive, sa letan Congo Zaïre, e en landrwa Tingi Tingi ti pe ariv sa masak, mwan mon ti pe tann tousala, mon insert li dan sa sanson, mon deside fer li konman en poem. Mon servi menm stil, me mon pa konnen si bann poet pou pardonn mwan si mon dir, parey en slam poem. En? E an franse, akoz i baze lo liv mon papa, Par les chemins de la mer. I ti fer sa liv ki ti ganny pibliye par Liniversite de La Réunion. E mon rann li omaz, sa album, atraver itilizasyon de tit son liv pour mon sanson. Mon annan enn ki apel Romance of a Palm, en zistwar lo Vallée de Mai, epi lot, Par les chemins de la mer, i ler ou ekoute, ou a krwar en sanson mon ti'n fer pour 250 an. So, alor, mon pe pran sa sanson, mon pe rann tribute pour... Ou koensid li avek an menm tan, wi, pour 250 an. 250 an. I egzakteman sa, i devlopman, evolisyon pei atraver lanmer. Mon papa ti apel sa le voyage au long cours. E mwan, mon dir li, be, mon servi sa tit Par les chemins de la mer, mon sey fer en pti rakontaz lo la, rakontaz an poem, wi. E, OK, e petet sel sanson franse ki lo la, mon toultan met en sanson franse, annan dimoun ki kontan ekout lalang fransez dan nou kiltir. Pourquoi pas? E Chemin de la Mer, i trouve lo dan New Beginning? Wi, Chemin de la Mer, i osi trouve lo New Beginning. E demen, par egzanp, si ou tap Gilles Chemin de la Mer lo iTunes, lo Apple Music, lo Deezer, anywhere, ou pou kapab ekoute. E byen probableman Vandredi, nou pou release son video. E mon krwar ou an eksklizivite ozordi, ou riske zwe en morso, non? Zisteman, e ou'n fer nou gannyen avek bokou, bokou pasyans, ou'n fer nou gannyen ki nou pou premye li dan Bonzour Sesel. Gilles, son premye fwa dan Bonzour Sesel, e Chemin de la Mer, nou pou premye li ansanm avek Gilles dan Bonzour Sesel. Nou tou nou pa ankor vwar, zis nou de. La prezan nou tou nou pou vwar Chemin de la Mer ki mon envit ou pou swiv. À bord de ces merveilles en bois, ils les faisaient pour le roi. Navigateurs à la découverte, à la conquête de tout ce qui se trouve à l'autre bout de la terre. La chiffonne, le cerf, la flèche télémaque, comme tous ces beaux oiseaux de mer migrateurs, Franchissant la ligne 4 degrés sud de l'équateur, débarquant sur ces îles merveilleuses, loin de l'hiver. Par le chemin de la mer, entre vents et marées, parcourir l'univers. Par le chemin de la mer, découvrir un paradis sur terre. Dans les cales de bateaux de Morphie et Lazare-Picault, des centaines de castors souffrant la déportation. Ainsi commençait l'ère de la colonisation, sous le drapeau tricolore et celui de l'Union Jack. Établissement du roi de Romainville, Port Victoria, par les chemins de la mer, bâtir, construire et reproduire. Face à la colère des tempêtes loin de la terre, l'histoire triste de Mary Jane et Harry Fennedale. Par le chemin de la mer, entre vents et marées, parcourir l'univers. Par le chemin de la mer, découvrir un paradis sur terre. Fusionnement du sang de l'esclave et le colon. Ainsi naissait un peuple créole multicolore, réjouissant le privilège de vivre sous le soleil d'or, d'origine d'Afrique, d'Asie, d'Europe et du Moyen-Orient. Kampala, Karenja, State of Haryana. Pasaze sorti Bombay, Dar es Salaam, Port Mombasa. Lasose kargo debarke lo MV Inn Dudah. Par les chemins de la mer, ils ont bâti une nation fière. Par le chemin de la mer, Les voyages de Jean-Jacques Cousteau. Entre vents et marées, parcourir l'univers. Par le chemin de la mer, Tony Beamish sur la Lindblad Explorer. Paradis sur terre. Par le chemin de la mer, entre vents et marées, parcourir l'univers. Par le chemin de la mer, découvrir un paradis sur terre. Les Seychelles. Le Chemin de la Mer, trouve lo nouvo album A New Beginning, en album avek 10 sanson ki ganny sorti demen, en album ki ou dan lakour, fodre ou aste pour met dan ou koleksyon, e fodre pa ki oubliye pour dir sak fwa en nouvo album i release, fodre ou fer sir ou aste, ou met dan ou koleksyon tanzantan, menm si ou dan loto, ou zwe en pti kou, menm si ou dan lakour pe fer ou pti louvraz, ou zwe en pti kou, savedir apartir demen ganny kontak avek Gilles e ou a vwar ki mannyer ou pou ganny ou kopi pour met dan koleksyon. E Gilles, zisteman, dan sa sanson Chemin de la Mer ki nou fek vwar la, ou'n tant pour al ver bann portre, mon kapab dir ansyen. Ki mannyer ou'n al trouv tou sa la, ou? Wi, anefe, nou ti pe al pran bann foto dan lasal kot mize ou wherever, kot zot sa, me mon krwar i fermen konmela. Alor, ti annan Msye Terry Carola ki ti poste, pandan lafet 250 an la, i ti poste en bon pe foto. Mon ti apel li, i ti dir mwan, be sa i dan domenn piblik, e nou kapab servi, be mon dir, be bann zenn pa konnen ki mannyer ti ete avan. So, ilistre li avek sa, montre kot nou sorti, kot nou'n arive konman en pep dan nou devlopman. So, wi, apre ou war bann keksoz parey amphibian. I tous mwan. Amphibian i avyon ki gouvernman Ameriken ti otoriz mon papa, i ti tonm malad, Dokter Amoy ti bezwen anvoy li deswit. E sel fason pour ale, pour kapab sonny li, sete lo amphibian. Atraver sa amphibian, en? Wi, wi, sa amphibian, i ti ariv Nairobi oubyen Mombasa. E la i ti pran avyon, ti al Langleter, e i ti retourn avek Msye Mancham lo premye avyon V-10 BOAC ki ti ariv Mahé. So, i link ek mon zistwar, i mon Creole Avenue. Tras en pti pe, Gilles. Vwala, wi. E osi dan sa enn video clips, nou tann en lavwa fiy deryer dan vokal, en backing vocals, lekel sa? I annan de group, de fiy ki'n travay avek mwan, e lo sa enn se Miss Denis, en fiy ki mon'n vwar li lo televizyon plizyer fwa, i annan en lavwa spesyal. E sirtou bon pour fer bann backing koumsa. E ti vreman, sete, mon pa ti konn li mwan. Ou konnen dan studio, enn ler se sa teknisyen ou sa manager ki osi dir ou, be, mon annan bann artis la ki kapab, a sa level, pour sa kalite sanson. So, Msye Bonhomme in bokou ed mwan dan mon prodiksyon sa voyaz. E wi, i annan de fiy, i annan Miss Denis, ki'n fer Par les chemins de la mer e Creole Avenue. Epi nou annan Angélique, ki'n ed mwan lo refren Losean. E enn de lezot ankor. Napa en pti teks, Gilles, ki tonbe, dir bonzour Carole, bonzour osi, bonzour Msye Lionnet. Dir Msye Lionnet vreman en champion sa sanson. E i osi fer nou go back nou history. E dimoun ki pe regard nou la bomaten, i pe koz lo sa sanson Chemin de la Mer, ki mon ti pe koz lo sa bann portre ansyen ki'n vini, e i dir, i fer zot go, i fer go back lo nou history, ki i vre, letan nou pe regard sa bann portre. E Gilles, ou ti konmans avek footstep. I annan levolisyon dan lanmizik, nou'n tann ou. Eski la ou pe servi menm mizisyen, ouswa tou keksoz i nouvo avek en new beginning? Wi, nouvo lanmizik, ben, i annan mizisyen ki adapte, ki zwe bokou, ki zwe tou. I annan en bon mizisyen, i pou zwe tou stil lanmizik ki ou ava donn li pour zwe. E menm i ava gid ou osi. E mon'n toultan en gran koleg, Danny, ki en gran zanmi pour mwan. E li, i zwe byen lead. E li ki'n zwe lead dan Par Chemin de la Mer, by the way. Me i annan osi bann zenn ki pe monte parey Hugues Arnfi, ki Darren in entrodwir, mon konn Hugues lontan, mon pa ti konnen zwe gitar. E Darren in introduce mwan avek Hugues. E the guy, i annan potansyel pour vin en excellent guitarist, kreativite, ou vwar, me i pe fer en lot louvraz. Si i ti ganny son gannyen zis dan lanmizik, sa ki sa garson ti pou fer, ti pou formidab. So, mon donn li sa sans pour partisip ek mwan lo mon sanson, e in fer tre byen, in zwe. Zoli travay. Wi, in fer tre, tre byen. Creole Avenue osi, Danny ki'n zwe. Me apre, lo mon website ki pou sorti, posibleman sa weekend, tou sa bann lenformasyon nou pou kontinyen update, e nou pou reponn kestyon dimoun ki le demann nou keksoz atraver email, bann direct, i pou parey en sant kontrol pour tou nou lanmizik ki mon'n fer, kwa Island Music e mon bann lanmizik personnel osi. E Gilles, si mon demann ou la, ou... Pardon, mon pa ankor fini avek mizisyen, akoz mon pe koz en pe bokou. Apre, i annan Msye Darren menm, ki'n ed mwan avek armonika, avek saksofonn. Mon pa ti konnen Darren i soufle saksofonn sitan byen. Ou fer ta dekouvert. Anfen, nou bezwen dir osi 20 an pase, en. Apre, wi, la mon pa... Fo mazin zot. Wi. Apre, i ava vini an menm tan. Wi, konnen mon nepli 25 an la. Konmans bliye, Gilles, bann letan. Gilles, e apre osi la, nou war ou sa lannen 2020, a new beginning, apre en poz. E si mon dir ou dan 5 an la, disi 5 an, kote nou pou vwar Gilles, en lot nouvo album, kontinyen dan lanmizik, ouswa ou pe al ver en keksoz totalman diferan, pa enkli lanmizik ladan? Non, mon pou, okontrer, mon pe sorti dan tou sa ki mon angazman, par egzanp, nou annan sa pti vila, mon pou pas avek manrmay, me i pou link avek en devlopman ki mon ti pe al komanse la sa semenn, mon pe al konstri en studio avek en partner etranze. E sirtou pou ganny fer recording atraver internet. Pa neseserman tou keksoz pou ganny fer isi. Mizisyen i ganny drwa reste deor, zis sa artis ki desann ek son fanmir, i reste dan sa landrwa, i en proze ki depi lontan i on, me bann labank pa resevwar sa lide an zeneral. E tou mizisyen i a dir ou ki mannyer zot ganny problenm ek bann labank pour devlop zot lanmizik ongoing. E se pourkwa ki nou bezwen devlop bann sistenm ki mannyer nou advertise. Par egzanp, mwan mon'n vann, ler ou pou met ou pendrive, ou pou war mon tit sanson, me ou pou war en pti advert, en konpannyen respectable ki pou anmenn en progre pour lasosyete ankor. Ou war? So, ou vann sa pti advert, ou ganny en pti mwenzon avek, ou kapab pey ou koris. Vwala. So, me prezan, pour reponn ou kestyon, lemonn lanmizik in sanze. Ou kapab swiv, i annan bann leson lo internet ki dir ou, do I do an album or do I do a single? Be the trend se, si ou le viv lo lanmizik, ou bezwen kontinyelman pe donn, feed ou bann fans. Akoz la ou with the world, ou pa zis lo Mahé la. Mahé, lanmizik i sirkil lanmenm, ou al anvil ou tann li, ou al Fancy Fair ou tann li. Me deor i pa parey. Worldwide. Dimoun i vin fatige avek, so ou pran en break apre ou fer lot. Me deor tou le 6 semenn, dapre rekomandasyon, ou bezwen release en nouvo. Apepre tou le 6 semenn, i kapab tou le 2 mwan. Keep up avek levolisyon, avek tou keksoz. Wi, wi, keep up. E sa, mon prosen album, mon pou fer li avek bann mizisyen etranze. Wow. Enn, de Seselwa ek de trwa etranze. Tre byento sa? Wi, wi, anfen, la mon'n fini pare avek dizenn sanson, me prezan mon pou rafin li, pou pran mwan en an, me tou le 6 semenn mon pou annan en nouvo ki vini. Konteni sosyal, konteni politik, konteni lanmour. En pti pe de tou. En pti pe de tou, vwala. Nou a pran en lot pti teks, Julie dir bonzour. Dir Gilles, mon dir li en gro mersi, wi, lontan ti'n ler pour fer li sa. E nou, zot pe esper, mon pe al rod sa CD, konman i sorti deswit. Dir li, wi, sa enn, sa mon mazinen, e nou fans i pe esper sa enn. OK? Apartir demen, i pou sorti parey Gilles in dir. E Gilles, avan nou terminen, prezan i annan COVID-19 ki ti la. Wi. I ankor la. Wi. Tou dimoun, Sesel pa'n ganny eparnye. E laplipar santer ki ler zot vin dan Bonzour Sesel, artis ki mon koz avek, in plito travay dan zot lavantaz COVID. Eski ou osi pour ou in travay dan ou lavantaz? Wi, mon panse wi, akoz in donn mwan en break pour asize, re-reflesir lo kot lemonn pe ale. E sanmenm ler mon ti fer sa sanson New Beginning, mon ti santi ki ti en loportinite pour revwar tou keksoz dan lemonn. Me sadly, mon war sa pa pe ganny fer. E mon pa konnen, me mon fer mon kontribisyon. E mon lans en lapel. Me sa sanson, i ti osi en sanson ki mon ti fer pour mwan siport kandidatir Msye Bernie Sanders Lanmerik. Dakor. Mon vwar son bann lide parey pour mwan. Mon lo Facebook avek en pe son bann siporter. E mon dir, sa sanson New Beginning, i vreman baze, par egzanp, ou dir shooting people, shooting children in a shopping mall. En keksoz ki pas souvan Lanmerik, dan lekol, pe touy zanfan, etcetera. Alor, mon ava anvoy zot sa sanson, e you never know, si zot al kontan, enn i kontan, de i kontan, i sirkile, i sirkile. En pti moman, wi, be pei i benefisye osi, ou anmenn en kantite deviz, en kantite, ou anmenn en pe deviz etranzer dan pei. E si nou tou nou reisi achieve en pe export, mon war Madi pe fer lo son YouTube partou, pa zis Madi, One Blood, One Blood, ou war zot lo Music in Africa, ler mon apply, mon ti krwar mon ki pou premye, mon war en lot zenn i fini pas devan, just to show you ki it's moving. E la mon le felisit Arts Council e Minister Kiltir. Akoz mon kritik zot bokou, mwan, en. Me selman la, ler mon ti fer lans sa lapel pour nou prepar nou dimoun, oubyen remotiv zot pour export zot lanmizik, zot ti donn maximum support ki zot ti kapab. Msye Savy, i pe fer son mye lo sa domenn. E si zanmen Minister Finans i met a nou dispozisyon en pe kapital, which is not big things. Prezan ou pa bezwen ta larzan pour fer en album. Akoz, wow, ou nepli annan printing, par egzanp. Ou cover i zis en pti soz digital ki ou fer. So, ou kapab met sa larzan printing dan en fotografer pour donn ou en pli bon result. So, nou osi dan sa faz evolisyon la, nou konman en nasyon, lo kote lanmizik, e ki mon panse i pou annan bokou. Zot pou annan bokou sirpriz, i annan Seselwa ki pou fer sikse, non, i annan Grace Barbe. Wi, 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 pe fer bon sikse, ki pe fer byen. E la, i ti finalis konman basis osi. I pa'n ganny basis, me i ti ganny, son sanson ti byen fer. E en sanson ki annan pou fer ek nou tradisyon. Egzakteman. I servi byen nou tradisyon, li, Grace. Wi, vwala. E Gilles, mon pou termin avek sa dernyen teks ki nou'n gannyen. I dir, bonzour, Gillione, felisitasyon, lontan ti ner. E i dir ou sa sorti kot Joanna e i met Red Berets. Ah wi, wi, manman Red Berets. Sa letan Red Berets. That's nice. Wi, Joanna osi, i ti sante dan group Red Berets. E ozordi, mon krwar i fer katiti. So, ou war son vizyon artis in evolye, in evolye, in sorti dan sante, in al dan lanmod. Mersi e felisitasyon. Gilles, vwala, mon byen kontan, nou bomaten, nou ganny en bon konversasyon pour sa Zedi bomaten, dan topik konversasyon, etan donnen ki ou premye fwa dan Bonzour Sesel, e ki premye osi ki nou fek zwe Chemin de la Mer, ben mon pou swet ou tou le de bon, tou le meyer, e donn mwan zis en segonn. Mon pou donn ou segonn. OK. Tou le de bon, tou le meyer, e mon espere sa ki ou anvizaze fer pour sa bann prosen zour, bann zour ki pe vini, ou anbisye, ki tou keksoz i mars byen, e bonn sans. Mersi. Mon ti le dir zot tou mersi, e mon, en remersiman partikilye pour Darren Bonhomme, bann artis ki'n travay ek mwan. Epi i annan bann dimoun ki dan background ki ou pa war. Par egzanp, ou anvoy ou lanmizik, zot donn ou bann konsey lo la. Msye Gilbert Pool, Msye Derek Savy, Msye Abdoulaye Sylla, well, Marie-May menm, mon partner, Msye Alex Bibi. E vwala, sa, mon ti a kontan remersi zot. Konmsi bann ki deryer rido ki'n fer, ki'n konplike. Santi ou emosyonnel osi ankor en pti kou la, Gilles, en? Gilles emosyonnel bomaten, konman son premye fwa dan Bonzour Sesel, i normal. Nou konpran sa, plito ou les li verse, e i montre ou en bon travay ki ou'n fer tou sa letan dan lanmizik, Gilles. Non, se bann dimoun ki'n met leker dan mon proze. Alor, remersiman spesyal. Remersiman spesyal. Vwala, Sesel, nou ti pe koz avek Msye Gillione, oter, konpoziter, prodikter, artis, ki'n zwenn nou bomaten dan Bonzour Sesel, konman son premye fwa, byen emosyonnel la bomaten, ki'n koz en pe lo son nouvo album, New Beginning, sorti apartir demen, e konmans kontakte Gilles pour ou aste ou kopi e met enn dan ou koleksyon. Sa ti nou topik konversasyon.